Awe nos ta nos ta para aki nan awo na Hadicorari Restaurant. Nos tin ariba nos tin nos clubhuis. Dilanti nos tin e piscador, dus e vereniging di piscador di Hadicorari. En e tin un tournament di fisherman. Nos tambe ta yuda un tiki cu ya tambe pa busca e pisca. Pisca ta hopi fresco. Nos tambe ta traha pisca. Te seis or shete or bo por mag di bin. Nos tin pisca fresco fresco awo na Haricorari. Tambe nos ta busca tur cos fey di piscador. Nos ta hopi contento cu tur tur hende ta tey. Hopi pisca e ta haña. Contento akinan cu cu e Stichting Haricorari Piscador. Nos a inscribi 43 team. Anto awoki ya ta tres or ke men e mester a yega balansa. E tournament ta sera. A yega 37 boto pa pisa. Nos a wak varios piská grandi, pikuta grandi, brazí grandi, karaña grandi, mero grandi. E tournament a bai bon, la kusa di unor di mardugá. Anto algu ku a bai, komo ta bisa, great di nobo e biaha akinan, nos a laga nan sali di diferente punto di Aruba. Anto tabata ku un whatsapp, un message di un whatsapp i bo location i un potret di bo team ora bo ta saliendo. Anto esei a bai hopi bon. E teamnan a sali for tur parti di Aruba, for Savaneta, nan a sali for Savaneta, nan a sali for di. Bani Zeerovers, Barcadera, Apex, Ranchinel, Bucuti Yacht Club, Varadero, Aruba Nautical, Schoonerhaven, tambe Bali Pier, Pelican Pier y Hadicurari Pier. Ke men botonan sali for rond di Aruba. Ke men sta hopi contento cu e participacion cu a hende a reacciona. Total, si bo si bo calcule di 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 43 by 5 ta wasi 200 y algo. Mi ta bisa ta bisa pero otro hende ta marca ami ta e e fish color ke men e peso y e especie di pisca e eseinan si nos ta haya varios kono vis grandi mama picuda brazi grandi caraña grandi tabatin un un kono vis hopi un picuda hopi grandi nan a wak riba dieseis kilo anto tambe algo otro nos ta haci akinan semper nos ta hundra piscadornan e aña kila worde hundra na Milton Trump. Ke mayoria piskadó no konosé dor ke ta bende bende has ku one pot. Anto e otro ta Kadochi Wolf, ku tambe ta un piskadó di rei di hopi aña i un piskadó di hopi aña, di 84 aña, ke bende nan dos ta wòrdu honrá. Anto algu nobo nos ta hasi biaha akinan, semper nos ta pidi un kuadra, pero e biaha akinan mi a wak Elvis Trump ta bezig ta pinta kabando e kuadranan kanti lamá. Ke men ta un bon ambiente, mas spera tur e kai na agrada tur hende, asina nos por bolbe ripití un biaha mas huntu ku Wine and Dine, ke men sa e tremendo koperashon e aña akinan. Door di cu ta un par aña cu nos ta na lama, dificil pa haya un vergunning door di di covid, pero e aña aki cu e joint venture cu men sa traha hunto cu Wine and Dine si nos a logra. Ke men sa un bon cooperacion, tent, muziek tur cos ta ey, ke men hende ta tey pa goza y nos ta bezig enjoy un atardi placentero awo kinan. Danki pa tur hende, tur piscador. Nos ta haña hopi pisca, mi sa tu y Neta bisa e no sa cuanto pisca, mi no sa cuanto pisca ainda tambe, pero mi wak nos ta cumpra hopi kilo caba, mas di shen kilo caba, dus contento, hopi contento. Mi tambe ta invita tur hende full Aruba bin akinan, nos tin live music, nos tin bar, nos tin tur cos, cuminda, cu tur cos. Danki pa tur pescador, danki. Danki na na primer lugar Wine and Dine. Anto despues e piskadónan ka partisipá, ke men semper nos ta hasi algu i nan ta bin, ke men sin piskadó bo no tin bo no tin evento, ke men nan a reakshoná bon trobe. Anto e e danki na e Santa Rosa i tambe tur e miembronan i koleganan i e voluntarionan di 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 Hadicurari mes ku sin nan nos no por hasi nada, ke men e fraunan ta pisa tene e. Pesonan ke men Mama bisa bo danki a tur hende so si si ñu si si tin piskadó si no tin koperador si no tin bishitante nos no tin nada ke men danki a tur hende nos a wòrdu bon bishitá awe e evento ta kaba te seis or ke bo tin chèns ainda di dal un piská fresko na binti florin special di di wine and dine ke men dos pida piská batata fresko tartar saus siboya temperá. I tin algun vendor tambe ku tin nan pan ku kalko, pan ku sekat, juice, natural juice. Ke men bo tin chèns e seis or pa kanda yega aki banda nan hadi kurari ainda.